Cześć wszystkim, witam serdecznie na moim kanale Polska oczami Białorusinki. Dzisiaj odpowiem na Wasze pytanie, które wysłaliście mi. Specjalnie je wydrukowałam, żeby o niczym nie zapomnieć. I zacznę od całego bloku pytań, które dostałam od jednego z widzów. Ma na imię Kubh Poland. Bardzo dziękuję za takie ciekawe pytanie i w ogóle dziękuję wszystkim, którzy zostawiliście pytanie. Dla mnie to jest bardzo ważne, że mogę kontaktować się z Wami w taki sposób. Zaczynajmy. Pierwsze pytanie. Czy głębiłaś temat białoruskiej diaspory w Polsce i z jakimi problemami mierzy się białoruska diaspora w Polsce? Białoruska diaspora w Polsce jest duża, ale wydaje mi się, że nie taka bliska i przyjazna jak na Litwie, w Wilnie. O ile wiem, w Warszawie taka diaspora jest znacznie większa niż w Krakowie i Białorusini ciągle organizują wydarzenia dla Białorusinów. W Krakowie też są takie wydarzenia, ale nie chodzę tam często. Kilka razy byłam tam, nawet wiem, że jest w Krakowie taki zespół teatralny dla dzieci, gdzie występują dzieci Białorusinów w języku białoruskim. Tak na przykład z córką byłyśmy na przedstawieniu Mały Książę. Bardzo mi się podobało to wydarzenie. Wiem, że w Krakowie istnieje klub historyczny i spotkania odbywają się raz na tydzień i że istnieje w Krakowie mała biblioteka, gdzie znajdują się książki tylko w języku białoruskim naszych białoruskich autorów. W ogóle o tym, jak Białorusini starają się stworzyć wspólnotę kulturową, mogę długo gadać, ale nie będę, przynajmniej teraz. I druga część pytania, z jakimi problemami mierzy się białoruska diaspora. Naprawdę tak nie mogę powiedzieć, ponieważ nie jestem aktywnym członkiem tej diaspory i powiedzmy tak, mam przyjaciół, którzy są jak najbliżej kierownictwa tej diaspory, ale nie zagłębiam się w te kwestie. Mogę tylko powiedzieć i podziękować, że białoruska diaspora nam bardzo pomogła w czasie przeprowadzki, w znalezieniu mieszkania, w sprawach papierowych, nawet z ubraniami, ale słyszałam, że są jakieś problemy w finansowaniu diaspory, w podziale środków. Brakowało rąk, no to było przynajmniej w 2021 roku, jak jest teraz. Nie wiem. A jeszcze niedawno słyszałam, że białoruscy emeryci, którzy przyjechali do Polski, teraz nie otrzymują swoich emerytur i jest im bardzo trudno. Spróbują jakoś te kwestie rozwiązać. Białoruska diaspora spróbuje. Drugie pytanie. Kto w internecie jest najbardziej popularny, kto tworzy content z terenu Polski w języku rosyjskojęzycznym, białoruskim? Jeśli chodzi o YouTube, to opowiem tylko to, co sama oglądam. Prawdopodobnie najpopularniejszym dziś kanałem jest kanał Mikity Mielkoziorowa Życie Malina, na którym nagrywa wywiady z Białorusinami. Zaczynał Mikita na Białorusi, ale też opuścił kraj. Lubię też kanał naszego białoruskiego poety Andrzeja Hadanowicza. Przez pewien czas mieszkał w Krakowie, ale teraz wydaje się, że jest w Warszawie. Kanał nazywa się Hadanowicz. To kanał o różnych tematach kulturalnych i społecznych, o znanych, utalentowanych Białorusinach. A dla młodych ludzi jest kanał Godna. Twórcy tego kanału również przebywają na emigracji. Kładzie się tu nacisk na promocję języka białoruskiego, o różnych zabytkach Białorusi. Ja zostawię dla Was w opisie linki do różnych blogów i kanałów, aby mogliście sami je poznać. Następne pytanie. Jak porównasz białoruską do ukraińskiej diaspory w Polsce? Z moich obserwacji ukraińska diaspora z pewnością jest znacznie liczniejsza, a z powodu tego, że
skala tragedii w ich kraju jest większa niż na Białorusi. Więcej uwagi poświęca się Ukraińcom. I Białorusini ze swoimi problemami już zeszli w cień, chociaż nie stało mniej Białorusinów, którzy potrzebują wsparcia i pomocy. Mogę powiedzieć, że spokojnie współistniejemy tutaj razem w Polsce i rozumiemy, że jesteśmy w tej samej łodzi przeciwko wojnie, reżimowi totalitarnemu, inaczej nie opuścilibyśmy naszych krajów. Następne pytanie, czy po 24 lutym 2022 roku wśród Twoich znajomych nastąpiła następna duża fala migracji? Pierwsze było po wyborach prezydenckich na Białorusi w 2020 roku. Z Białorusi do Unii Europejskiej, Polska, Litwa, Niemcy, Czechy. Tak, wojna miała ogromny wpływ na decyzję o opuszczeniu Białorusi. Jeśli po 2020 roku wiele osób się wahało, to inwazja Rosji na Ukrainę i zaangażowanie w konflikt Białorusi przez Łukaszenkę ostatecznie przekonało o wyjeździe. Zaczęliśmy z mężem liczyć, ile osób, znanych nam osób, naszych przyjaciół, znajomych opuściło kraj i znudziło nas to. Coś około 30 osób, ale jest ich wiele więcej. Czy próbowałeś czytać jakieś reportaże w języku polskim o Białorusi? Szczerze mówiąc, nie czytałam artykułów, ale czasami oglądam na YouTubie wywiady i słucham wywiady polskich dziennikarzy, polityków o tym, co myślą o sytuacji na Białorusi. Tak na przykład lubię słuchać Anny Marii Diller i ona po prostu wyraźnie mówi po polsku i ja wszystko rozumiem, dla mnie jest to bardzo ważne. W zasadzie po wysłuchaniu jej zrozumiałam, że ona ma rację i dobrze jest zorientowana w tym, co mówi. Czy kiedyś zwiedzałaś turystycznie tereny bliskie granicy z Białorusią, czyli polskie Podlasie, czy też rejony od strony litewskiej? Niestety nie. Jeszcze nie podróżowaliśmy po Polsce, z wyjątkiem Warszawy, ale to w takich sprawach legalizacji. Nie mamy jeszcze własnego samochodu, nasze dzieci są małe i w ogóle nie stać nam na podróżowanie po Polsce, ale marzę o przyjechaniu Polski w duszy wszerz. Jest tu tyle piękna, unikatowości, nowoczesności i starożytności. Kiedyś nawet kupiłam sobie atlas dziecięcy w takim zrozumiałym dla siebie polskim języku, żeby czytać o bogactwie Polski. 7 pytanie. Jakie lubisz oglądać polskie kanały na YouTubie? Powiem tak, że ciągle poszukuję coś dla siebie nie tylko ciekawego, ale i przydatnego do poruszania się po polskim kontekście, wydarzeniach społecznych. Z kanałów o języku polskim oglądam Mówiąc Inaczej, Pozdrowienia z Polski, Polski z Maćkiem. A z tych kanałów o życiu społecznym, politycznym oglądam czasami, słucham, naprawdę tylko słucham. Układ Otwarty, Janek Śpiewak i bardzo proszę, napiszcie w komentarzach swoje ulubione polskie kanały. Będę bardzo wdzięczna. Czym się interesujesz oprócz medycyny? Tak naprawdę medycyna już dawno zniknęła z priorytetów mojego życia. Ja nie pracuję jako lekarz i nie planuję wracać do medycyny. To jest bardzo drażliwy i bolesny temat dla mnie i dlatego nie chcę odpowiadać na częste pytania, dlaczego nie chcę pracować jako lekarz w Polsce. To bardzo osobiste.
Ale naprawdę medycyna jest dużą częścią mojego życia, mojego myślenia oraz świadomości, kruchości, zdrowia. A co dotyczy hobby, uwielbiam czytać, uczyć się języków, w ogóle uczyć się czegoś nowego. Uwielbiam jeździć na rowerze z rodziną, gotować. Lubię uprawiać sport. No i prawie zapomniałam, że uwielbiam YouTube, ten mój blog. Lubię kręcić filmy, montować i kontaktować się z Wami. Jakie jest Twoje ulubione białoruskie danie i z jakich składników się składa? Lubię piec, ale nie mogę powiedzieć, że ciasta, które pieczemy, to tylko białoruska kuchnia. Nie, lubię ciasta z twarogiem, z konfiturami, kremowym sosem. Przypomniało mi się, moja babcia gotowała danie ze ziemniaków, nazywa się klocki. Nie jadą od 100 lat. A jeszcze lubię takie orzechy z kremem kondensowanym, nie, z mlekiem kondensowanym. I to mleko na Białorusi jest inne niż tu w Polsce. Nie spotkałam jeszcze takiego mleka i tęsknię za tym mlekiem i czekam, kiedy ktoś, kto przyjeżdża z Białorusi, przywozi do nas to mleko. I właśnie chcę zapytać, czy są w Polsce takie formy metalowe do pieczenia orzechów? Kupiłam by chętnie. Następne pytanie, jeśli nie Polska, to jaki inny kraj? Wiecie, moi drodzy, nawet przeprowadzka do Polski, kraju sąsiadującego z Białorusią, była dla mnie trudnym wyborem i adaptacja nie była łatwa. Jeśli chodzi o jaki inny kraj w UE, to my z moim mężem nawet nie rozważamy takich przeprowadzek. Cieszymy się z bliskości naszego kraju, tego, że rodzice mogą do nas przyjechać, dla nich to będzie łatwiej. Jesteśmy zadowoleni poziomem życia tu w Polsce. Klimat się nie różni, wręcz przeciwnie, tu jest więcej słonecznych dni niż na Białorusi. I prawie opanowaliśmy język polski, a przeprowadzka do innego kraju dla nas, dla naszej rodziny to kolejny stres i my tego nie chcemy. Następne pytanie, co sądzisz o wyborach parlamentarnych w Polsce i czy coś Cię zdziwiło? Ponieważ nie jestem obywatelką Polski i nie mam prawa do głosowania, nie śledziłam zbytnio wyborów, no i nie jestem wielkim fanem polityki. Czytałam o wynikach, że frekwencja w wyborach była duża. Czy to mnie zdziwiło, zaskoczyło? Nie. Ponieważ na Białorusi też były takie same ogromne kolejki, to oznacza, że w społeczeństwie jest zainteresowanie i chęć zmiany czegoś. Szczerze mówiąc, tylko obawiałam się, że w Polsce będą protesty i niepokoje jak na Białorusi, ale dzięki Bogu wszystko przebiegło spokojnie, kulturalnie i mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze z Wami jako narodem. Trzymam kciuki za Was. Wierzę, że wiecie, czego chcecie i wiecie, jak to osiągnąć. Witaj, Mario. Białorusini nie lubią Polaków, bo w Krynicy Zdroju mieszka bardzo dużo mężczyzn z Twojego kraju i są takie nieokreślani. Czy byś mogła coś na temat mężczyzn powiedzieć? Nie byłam w tym mieście i nie wiem, jacy są tam wyjątkowi Białorusini. Na ten temat, jak traktują Białorusini Polaków, już mam filmik. Nagrywałam go bazując na swoim środowisku i link jest tutaj.
Jestem ciekaw, co Białorusini wiedzą o dawniej Rzeczypospolitej. Jak będziesz zwiedzać Zamek Królewski, obojętnie który ten w Warszawie czy ten w Krakowie na Wawelu, zobaczysz w herbie królewskim znak pogoni. Tak, wiem. Oczywiście Białorusini dużo wiedzą o tej Unii. Taki jest program szkolny. No i teraz w internecie jest wiele informacji, książek, aby tylko była chęć dowiedzenia się więcej. Dodam tylko, że na Białorusi teraz działa propaganda i ona stara się przesunąć akcent w stronę Rosji, a w podręcznikach jakby starają się zapominać o tych czasach i bardziej opowiadać o czasach radzieckich i o tym, że jesteśmy z Rosjanami brackim narodem, ale oczywiście Białorusini dobrze wiedzą swoją historię. Co dotyczy mnie, to lubię czytać o czasach jeszcze bardziej starożytnych, na przykład o księstwie połockim. Czy oglądałeś Znachora w wersji Netflixa i jeśli tak, to co o nim myślisz? Nie, na razie nie oglądałam. Oglądałam tylko starą wersję 81 roku. Jeżeli wy oglądaliście, dajcie znać, napiszcie w komentarzach, co myślicie i czy warto obejrzeć mnie. Jak według Ciebie rozwinie się sytuacja na Białorusi po śmierci Łukaszenki? Nie jestem wielkim strategiem. Myślę, że na początku wszystko zostanie na swoim miejscu i jeśli władza w cudowny sposób nie przejdzie w ręce prawowitego prezydenta, którego wybraliśmy w 2020 roku i nie zostaną przeprowadzone powtórne wybory, to Białoruś po prostu stanie się dodatkiem Rosji. Ale ja wierzę w najlepsze, że Białoruś odzyska swoją niepodległość. Więc takie mam odpowiedzi. Mam nadzieję, że ten filmik był dla Was interesujący. Dzięki za obejrzenie. Byłabym bardzo wdzięczna za wsparcie mojego kanału subskrypcją, kciukiem w górę, drobnym wsparciem finansowym na kawkę, a także nie zapominajcie o komentarzach. To jest bardzo ważne dla rozwoju mojego kanału. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!